Nemamo, brate. Ne možete se vraćati, nemamo nikoga. Polako, slobodno vrijeme, nema tu problema. Jedan ovdje. Ne mrdaj. Vlado, Ljubiša, ove iza. Dole bre! Lezi dole bre! Ove iza. Pazi ako ima neko deti tamo. Pazi. Dobro. Pazi. Samo polako. Ne mogu biti. Dobro, pusti ga. Stavi, drži. Evo ti lisica. Čekaj, samo da izgleda. Ajmo dvojica s njim pozadi, da stane dole i ne gleda tamo. Ajde dvojica pozadi. Pali! Naš.
tamo.